Səlam əleykum, xosə təmoşəkon. İrədə dodo, şımə idə ruji təbrik kardedə, umri kulə şəve, şımə çımı ğonəğ, pidəme bo şımə ləvənqi, moyəv ləvənqi çoknə pəteydən, əy nişo bıdəm. Şımə kulə şəvon mubarək bıbu, çımı xosə tolışon. Isə əmə peqətdəm, moy ləvənqi karde ro peqətdəm moy. Az moy həni hozıye. Moymon peqətə, çəy dılətonımon bekardə. Im həm bımi sipiyə moy votdən, həmən bımi ziyodə moy votdən. Bə səbəbən jıqo ımi təmiz kardeydən, təmtü kardəme, de suməxi, de istioti, de neməki, həmən poə-poə kardə bə, ımon jıqo. Hozıye, çəy pulon təmiz kardə bə, az təmiz kardəme. Isə əmə peqətdəmon, bı çımi dılə dəbənomon, vizi bəkəşemon çı maşini dəbəvoniyemon, piyozi dəbəvoniyemon, iyən bəy bəjemon, tırşə bəjemon, bımi kali odəmon tırşə rıbən votdən, məsələn, çı tırkə zıvonədə palçıq turşusiyən votdən, əmə ım tırşəye, bə çəmə tolışi, bəy istiot bəjemon, iyən bəy bəjemon nemək. Isə əmə boənən əy çoknə səroz kardən, əy bə şımə nişo bıdə dodo. Yəni əmə peqətdəmon, iminə əmə kəşedəmon ım vizi maşino. Bıbaxşən əməni, ımru idə ruje, azən bənə bə şımə çəy koən veye etkən. Odəm pidə, zındəni çiç bıkə. Çoknə bə şımə nişo bıdə, çünki ım çəmə ve ən əzizə xorəkonədə qıləye. Çoknə zındəm əy jəqoən bə şımə nişo dodo ısə. Isə əmə çəy bıkəmon, dənəmon iyo ki, bıdə rə-rə bə şımə dodo nişo bıdə. Vizi çı maşini dəvonəmon. Peşo əmə piyozi dəbəvoniyemon çı maşini. Əmə qədə-qədə bəpe bıbu, dəvondəmon çı maşini. Peşo piyozi dəbəvoniyemon. Piyozi obi ki, ısə bə şımə nişo bıdəm. Çətinəti heste. Isə vizimon dəvone. Ve bəzne ki, ım piyoz ve bıbu, kalikəson bıvotın ki, əmə de dıstə piyozi kardedəmon ımi. Həjo zındəni dıstə piyozi ləvənqi karde bə, ve ləzzəti bede. Isə çımı tədə ımi, bədə bəsə ve, məsələn, karde. Piyozi dəbəvoniyemon ısə. Bə səbəb az ım viz həmə beşo çəvon. Uy çığın nişo bıdənən, çığın bımə nişo bıdənən. Isə az bıbu kardeme ki, bıdə çəmə həmə vizon çəğın beşon. Bə səbəb az əvoni iyən evəkam çəy ıştən ğabi dılə. Boçi ımi kardedəm, bə şımə ısə nişo bıdəm. Çumçıko az ısə piyozi pidəme ki, ısə əmə vizi jıqo dəvonemone de maşino. Əmə ım conə votdəmon, tənzif votdəmon, vot ımi jıqo bəkamon ki, əmə ısə çı piyozi çı maşini dəbəvoniyemon, i ki çı ovi de tənzifi bebəkamon. Çı telə ov beşo. Qədə-qədə kardəmon ki, bıdə rə-rə bıbu. Jıqo nişo bıdəm bə şımə ki, tənzif nişo bıdəm. Az piyozi ləvənqi de tikə ver kardəm, çünki bə şımə nişo doydəm, qədə-qədə bə şımə nişo doydəm, çünki çok olmalısı. dəvone. Isə qətəmon iyo, jıqo çəy tikə parzınedəmon. Çəy ovi tikə bıparzınəmon, bıdə bışo. Im tele. Tikə bıdə bınə mandə. Jıqo vəse. Isə bə şımə votım ki, xosə təmşo əkəm. Az ha kərə ımi sı kardəm. Ləvənqi, piyozi jıqo dəvondəmon. Çımı Ostora tərəfədə be bəzne həmə kəsne. Əncəx Ostora jıqo esə, bıənən iyo nişo bıdəmon bə şımə. Şımə dəvardənən çətonə mıni bıkəşənən, bıdə çokə bınəm. Jıqo, jıqo bəyəndı bəjemon. Peşo. Çəy bəy nimek bəjemon. Çəy siyo istiyote bəjemon. Çoknə pedə jine. Çəmə kədə pedə, xoşışon omedə, çımıne. İ keçən jıqo bəy tırşə bəjim. Çı tırşə tikə ve kardəm. Hələ bınıməni. Çoknə beşedə çəmə ləvənqi. Bə şımə bıvotım ki, Ostora, çımı moə ha kərə ımi sı kardəmon tovədə. Bə ruyən, bə tovə ruyən ekardəmon, əy sı kardəmon. Əmma ve odəmon çımı həsə səbo, hejo ım ləvənqi jıqo duz kardə, peşo dənodə bə moy ləvə, yən bə kaqi ləvə, bə bili ləvə. Əncəx az çımı xoşım omedə, ım ləvənqi bə tovə ekardəm, bə ruyəni sı kardəm. Əv bəmı xoş omedə. Vindəjən çəy ranq dəqiş be. Əncəx sı kardeyədə tikən dəqiş bedə, həmən cur ləzzət doydə. Bənən tikən tırşə kəmon. Bəsə az kuyə pulon patə be, ve marağin be, çımı hamsiyon de qılə urusə hamsiyə, çəmə zıvoni zındəni. Tırki zınd, bəsə dəştə, əncəx az əyo bə tolışim qəp jə. Mınış vinde votşe ki, irədə hovə. Azən kuyə pulon pate. Əmma bımıno ve xoş oməy. Çəmə zıvoni nıznin, nızne, və çımı dostonış diyə kardə be, stuli səpe noə çiyonış diyə kardə be, kuyə pulonış patə be. Esə mıni peqətəmon, tonəmon tonədə. Çumçıku esə bəmə lozim bəbe ki, əmə peçi tikə bə miyonə biyəmon. Jıqo. Esə çağnə riyəni bıdə bəmı. Zəhmət nıbu. Esə peqətəmon. Çəmə tovə həni tate. Çəy tikə ruyən one kardə, tikə ruyən bıbu çəy tovə dılədə. Esə pur bıkəmon. Vindəjon, bo jıqo pur bıkəmon. Bənomon eşə çı tovə dılədə, bənomon peçi dılə tondə. Mı çəşe quşunən jıqo okardəmon. Jıqo dənodəmon. Az jıqo vində, o vindəjon. Jıqo pur bıkəmon. Çı ıntoniyən peqordınon. Çəy dılə toni pur kəmon. Jıqo. Çəy ləvənqinə, çəy dılə ton həmə pure. Vindəjon, bəmano vəs be, vəs be. Jıqo esə pe bəqətemon əy. Be bəzne ki, kali odəmon tikə iyon dənoydən. Əncəx az nıbəkəm əvoni. Az zındənim ki, çımı çəşon təjedə. Hiç piyozi ki xoşım omdəni. Rinəjon dodo, çoknə bəbedə çımı çəşon əri. Hiç piyuzım xoş omdəni. Amma har vırəm dəbastə ki, sədo benışo, çımı maşinə ru pali jedəmon əmə. Əsəmi, dodo jıqo bəno. Isə bənimon, çı tobə. Şımə kulə şəbo mubarək, dodo bıbədə, çımı çəşon dəşedə. Isə dəğəmone, ısə bənomone yo. Az 30 dəğə noydəm. Bıdə rəfiqə, boli nısıro bəmı. Eminə kərə pətənim. Əncəx bənom bə 30 dəğə peşo diyə bəkam. 30 dəğə noydəm, peşo diyə bəkam. Bəmedəm, çımı çəşon vindəni çan dəğəy. Peşo hozı bəbe, bəşmə rədə dədə, əyniş bədə. Xosə tolışon, çəmə moy hozıye. Az İradə dodo, sıpiyə moy ləvəngi hozı kardışe. Im çəmə adətonədə ən xosə qıləye ki, ha kəs ıştə kədə kulə şəve moy patedə. Şımə kulə şəvon mubarək bıbu. Azən dastboçə bim ki, ımruj hozı bıkəm. Imım zınəme karde. Imruj bə həmə kəsi çı Xıdoku xəy-dıvo arzu kardedəm. Bıdə ha kəs bəştə arzun bırəsə. Bıdə hiç kəsi kədə bevəcə ruj nıbu, ha kəs şo-şoəti bıkə. Şımə nuyə soron mubarək, şımə kulə şəvon mubarək, xosə tolışon. Yəndı bıbaxşənən, yəndı bıpiyənən. In ən ve yoləti çəmə tolışon arədə ki, idə şəvi maştənə şedən bə yəndı kə, yəndı baxşedən, yəndı dimaçine kardedən. İradə dodoən ha kəsi baxşedə, ki bə İradə dodo xoto qıneşe, əyən baxşedə. Şımə nuyə soron mubarək bıbu. Az ısə hozım karde moy, çoknə zınəme, keyfədə jı boy, çəmə ğonəğ bıbu. İdə şəvon mubarək bıbu, kulə şəvon mubarək bıbu, xosə tolışon.